Pande, Putu, Rizky, Wiguna. Wih, kenyat buat bohong. Apa ya idam, biang. Pande, ane, niki sira adané? Gedé Merta Raditya. Gedé Merta Raditya gedé. Adi cenik gedé adané. Kelas kuda ampun. Makan pas makelo iwang oyong, mekad iwang itu diden-diden iwang gitu. Anu guru blog-blog onyang. Apa mawen gitu. Terus iwang takon kén guru, masa amat lengeh guru tuh. Terai lima tambah dua kuda, guru matakon, Din. Lengeh raga takon. 8,5. Ih, segan dong, Neng. Biasa anak main HP gini. Nek, iki kuda, Man? 45. No, 45. Nah, kangguang. Dan, yang penting, Man, ba bisa mau belanja. Tuh, takon si malu. Nah, né ji 8,5, tes IQ jadinya. Tes ini. Nape sengken tunangan nelpon tuh. Orang lo jak iwang ayang diajang. Tes. Yén jani bang, pé sing alengal, sing magaé kan sing. Dong, dong. Yén jani bang pé kan sing seimbang aja kewajiban né sing magaé né, ada kewajiban manhak, bang seimbang aja kewajiban. Ayo. Lima. Juang tujuh. Kuda nu? Oh, boleh ji 12 matematika. Lima. Adi anjir ji lima malu. Ah, lima. Né apa adané né? Lain besik, ada lima apa né? Bahasa Bali yang udah sampai bahasa Bali. Walaupun rajin bahasa Inggris, bahasa Indonesia boleh, tetapi jangan lupa dengan bahasa Bali. Mangkin liu murid sing nawang satak sama 13 sing nawang. Oke, wah jani belajar. Né, apa adané? Saya jempol lo. Inan lima desap. Jadi anu lima né, inan lima né. Tujuh né. Lek né. Lenjong né. Kacing. Waduh. Ada lu minta ulang lima. Juang tujuh. Né, tujuh, eh. Tujuh, kan tujuh. Tujuh, eh. Tujuh, eh. Ah, né. Lima malu. Né kan lima. Juang tujuh, kuda nu? Apa, apa dua jawab tadi? Aduh. Sing lulus matematika. Ulang, Mpok. Nah, jani cacimpadan. Siap apa té? Kampidné misi batis, awakné misi batis, nasné misi batis, batisné misi batis, makejang misi batis. Nah, tepuk tangan dulu, yuk. Ayo. Goyang nih, jangan ngomong mengkok deh. Apa tadi? Apa ya, kempes? Udah, ini benda paling sakti. Dong, Kang Bang. Ah, ayangnya udah ambil nih, biar udah ngalih iwa nah. Nggih, kita nak boleh ban metakut. Nggih. Ini giginé. Dong. Tapi bahasa Bali makasih ya. Beda aing. Bali. Alepes. Oh, kada nasi. Aduh, Bapak tuh pedang 20. Nggih. Ayo, meli nggih. Misi aksara. Hah? Aksara apa sih ya? Aksara ong. Ong apa? Ongkep. Hah? Ya mau kita encah-encah Déwa Ratu tempat di WC misi aksara dini to anyi. Ben aksara. Aksara apa? Mang. Mang. Mangsit. Aduh. Siram napa? Iya Déwa Ratu sangkala suwun cang encah Déwa Ratu sangkala Madé Rai. Ben sangkala kan. Cedokné bolong. Hah? Nyén nawang suci sesuunan dini bin 6 bulan cang aturang ayah mai cang kal nyumbang. Nyumbang apa? Nyumbang cedok. Wih, batu. Tapi jangan salah, ampura niki, nika wantah anggén titiang gegonjakan mapayas cang ditu Déwa Ratu. Gerenang cang jak alit-alit tetep angin. Ané goyang busan malu to ngorta jak dua. Apa ortang? Gus, boleh ané dadi liku tak luh penamuan ni gitu. Toho lantas méméné to wangi. Kéngkén méméné? Kadén Nyi Luh ngurin. Kéngkén apa méméné? Eh, yan, di kemau, di kemau. Sing tawang ané dadi liku to nak bencong ya. Sing bencong, Bu. Ampura, Bu, tiang sing bencong, maaf. Sing bencong sing né. Cang begal. Wah, begal. Tawang begal. Apa begal itu? Bencong gagal. Ais. Hihihi, jangan salah, cang né cewek lah, Rai. Oh, cewek. Cewek. Cewek jadian-jadian. Iya, cewek. Cewek artinya? Coba cek pasti wék. Ah, sing cocok, sing wék tuh. Mana? Maksudnya? Sing locong tuh, sing. Apa locong? Ai, mara nak bang nagih tali rapia. Maksudnya? Tegul apa kori kéné? Apa tegul kori? Iya, nggak boleh gitu, cici tahu. Ah, itu nggak boleh gitu, secara cari cewek, jangan lupa, jangan salah tuh. Ah, itu nggak boleh lo gitu. Eh, tapi jangan salah, tawangi, cang né cewek, kalah ada perbedaan cang jak nyi. Ah, ulih aban-abané melenan. Oke, iya, gitu. Nyi, aban-abané makané ciri khas Palembang. Apa? Empek-empek. Oh. Yé cang lén. Apa aban-abané? Tebu majemuk. Apa? Tebu lo. Maksudnya tebu ané to. Aduh. Ah, itu nggak boleh lo, cici. Jujur. Betul, Pak. Beda pada jangan di badé ya. Memang bungut jadi badé ya. Ah, jangan boleh lo gitu tuh nasi cang pang seger kena rahayu tawangi. Oh. Aja lén di lén cara itu penyangro busan dini ternyata gumi tenget dini tawangi. Harus kéngkén penyangro naé. Déwa Ratu, ternyata mara negak cang dini ada kok ibu-ibu teka uling jeroan. Hah? Apa lungsur matanya nang sing nyi. Ternyata gumi inan tenget kita konang cang. Jagi lunga kija, Bu? Ya jagi budal kiak mata. Gitu nak dini tawangi. Nak ngejang atur nggih, ben balik gitu. Tapi ternyata luar biasa penyanggra semeton titiang sané wénten driki ring wewidangan jagat Samprangan, nunas tepuk tangan majeng semeton sareng sami. Inggih Ratu diriné semeton titiang sareng sami sané wénten driki. Sané mangkin titiang jagi memperkenalkan diri dumun nggih. Seperti pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang. Sayang. Iya. Maka dari itu perkenalkan dumun nama titiang Ida Ayu Putro Jali Asyanti Ratu Jona Angelina Jolie. Aduh, hilang naingané. Tantang adaan perkenalan. Itu mana cak Ida Ayu Putro Jali Asyanti Ratu Jona Angelina Jolie. Aduh, biasa dipanggil RG. RJ. I Wayan Regung. Wah, aduh. Adi boleh gitu jak KTP ya. Ih, jangan salah. Ada cang Gék Serli. Oh, Gék Serli. Bisa cek di Instagram, di YouTube, di Facebook ada Gék Serli Liku Kemenuh, titiang asli saking Kemenuh Gianyar. Oh, karena dari penyiar. Mirip. Ais. Jadi orang-orang penyiar dini. Sana orang penyiar. Benjap ada nak nawang cari ini Gus Wika, Gus Wika aja gitu aja. Oh, iya kan perlu dah daripada kan. Saya orang cang ada Gék Serli. Gék Serli daripada masang spanduk, ben kan. Apa spanduk? Iya kan tiang lo ngumum malu. Maksudnya? Oh, yang dari ben ngadang gitu pengumuman, tiang pengumuman malu kan 5% ini masuk main itu. Bungut nyi, toleh nyi. Cang besik tolih cang di antara penonton sareng sami ané dini doang nyi. Tuh bapak pecalang ané baju selem tuh nah. Déwa Ratu ternyata mara tolih. Bapak, lihat tiang, Pak. Wéh, anu nguna petangi, Pak. Dia darinya metangi. Né yang nguna apa mulai? Éh, ngawang-ngawang yang nguna bapak tontonang tawangi. Éngkén. Éh, bapak berkumis. Yén to mana, yén to mani mana minggu paras ayu bodi cara galon. Ah, sing galon. Éh, tapi ampura, Bu, yén ibu kayun langsing sakadi titiang, titiang ngamang resép, Bu. Ah, aduh, aduh, resép. Kalih bénjang, singgah ke Indomaret, meli Sunlight. Ah, Sunlight, engko kéno. Yé, di sana to alih tulisan menghilangkan lemak-lemak membandel. Oh, kemudian Sunlight itu. Alih. Kadang jajor ini. Macam-macam. Agak sing di sako, ibu to negak. Adi sing di sako? Yang di sako negak begini, kan malu ya sako. Ngai-ngai ke sih tadi gitu tuh, madan tuh, heboh. Seger gumi dini tawangi. Gemuh limpah loh jinawi. Dijo man ngalih saé. Nak kéné tuh peternak. Peternak, ah? Peternak babi. Apa? Né, Bu, né. Babi bungut itu madan A B C D. Apa A B C D? Atas, atas bawah cara dream. Ah. Tanak sayang Widi, Bu, tawang, sing cén bangkiang kén Widi ya. Oyong malu cang ngalih-ngalih malu. Engkén, apa ngalih-ngalih tunangan cang ija laku. Eh, lah tunangan ini ya. Lah, kalau sap cang ada nih. Ada. Nah, apa sama dan? Ayo, raga ngaturang ayah menghibur mai nunas ica. Nunas ica. Nunas ngidih ica kedék mangda pakedék pakenyung semeton titiang sareng sami sané wénten driki ritatkala ngawéntenang puja wali yadnya sakadi mangkin nunas tepuk tangan sareng sami mangda sida ida dané sareng sami pakedék pakenyung. Yén suba ida dané sareng sami pakedék pakenyung sinah yadnya sida mamargi antar labda karya. Nah, pesan. Magending Bali. Magending Bali. Wis. Ayo semeton sané mangkin titiang jagi ngaturang hiburan lagu Bali. Sadurungé titiang patembang perkenalkan titiang artis Bali. Nama titiang Ayu Saraswati dan iki adik titiang yang bernama Ayu Bayu Pinaruh. Ais. Lain dong adahan ini. Man Saraswati timpalné apa? Bayu Pinaruh, napa tuh? Pak Kajang Kliwon. Nyi ngawang-ngawang gén Kajang Kliwon. Nah. Ayo, magending Bali. Magending Bali. Satu buah lagu saking titiang tembang saking Dék Uli, tembang yang berjudul Bangkung Ngemah Balé Banjar. Wah. Wah, bungut bangkung eh. Bangkung ngemah gula, ngemah balé banjar bangkungé. Ané beneh apa? Ah, ngemah gula. Bangkung ngemah gula. Oh. Yén bangkung ngemah gula sing kencing manis bangkung nah. Wis. Lah, ayo jawab. Ayo. Ayo. Minta tuknya beli. Tukang kletuk sayangku. Eh, cepok kan beli. Cepok kan dah dia netuk no. Iya. Eh, sekali lagi sayang. Iya. Kerang nih. Luar biasa dengan tepuk tangan buat penabuh di yang sangat luar biasa. Engkén, engkén, engkén. Ais, ais. Engkén ada nih kan ada Uli nih. Magending Bali. Ais. Lagu Bali. Lagu Bali. Bangkung ngemah gula. Gula. Iki. Durusang, Bangkung Ngemah Gula. Dapatkan kasetnya di dagang bangunan terdekat. Kadé nyi beli CD bias. Bangkung ngemah balé banjar. Gula. Hei, gula. Bangkung ngemah gula. Gula ngemah bangkung. Bendan penyanyi magending nih. Dék, malu setem suara, malu. Ah, tadi B, B, B. Bungut, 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 bungut. Bangkung. Sangkaning rasa tresna tiang kapining beli, kejep dogén beli aja kapining déwék tiang. Suba jelék bayuné, sing mrasa laksanané buka bangkung ngemah gula. Lingkang-lingkung tiang jalan mula, ané boneng beli. Ah, ngoyong malu rai. Engkén. Mara bo encang bapakné wayah bon parfum né to nyi. Ah, parfum apa Casablanca ngomong apa? Bon parfum né plat B. B apa? Balsem gén bona. Eh, swastiastu, Bapak. Inggih. Ampura, Pak, yén titiang matakén cawis jebos, Pak, nggih, dijawab, nggih. Ampura, Pak, tiang jelema niki, Pak, nggih. Ah. Berpikir Bapak tawang nyi. Apa pikir Bapak tuh? Ini jelema apa berong landung? Beli dija né? Dija koné jawab? Ring Samplangan. Eh, ngetor bapaknya ring Samplangan. Bedingah nyi. Engkén. Beli dija né? Di Samplangan. Picepok takon. Ah, takon ini takon. Beli ngudiang né? Beli di kuda jegég. Bedingah nyi. Engkén. Beli ngudiang né? Apa beli kuda jegég? Eh, ampura, Pak, kénak, Pak? Sehat. Sehat. Eh, ampura, Bapak rabiné mriki, Pak? Rabiné mriki. Oh, dua mriki rabiné ternyata tawang nyi. Bapaké plat B. Adi gitu. Buang. Wah. Dua kena rabi dong. Eh, jadi itu kali madué rabi, Pak. Aduh, Pak, tiang siap jadi yang ketiga, Pak. Wah. Kayun, Pak. Iya, karena istri tetonong ada telu. Adi gitu. Yén besik iswan. Iswan. Yén dua istu. Istu. Yén telu istri. Oh, cocok lu, Pak. Né pejuang becik, Pak. Kalau saya udah ngudiang, Pak, nyuang né, oh. Maksudnya? Ah, barang patuh udah saya udah, oh. Wéh! Ngawang-ngawang barang patuh, jangan salah, cang mau operasi tawang nyi. Oh. Eh, ke Australia cang operasi ganti rahim banyak memanang. Aku mama gula, klingkang jalan mula. Bisa bah bapak tukang nyap. Ngoyong. Apa ya impian raga bisa nyok? Tawangi. Engkén? Mara goyang cang bapak. Engkén? Ternyata ada belimbing matanem. Oh. Tawang belimbing matanem? Apa tuh? Kebing-kebing Selat Kaman. Ah, apa tuh, Pak? Ampura, Pak, tiang nak muani, Pak, nggih. Yén Bapak sing percaya, né periksa, Pak. Maksudnya periksa apa? Periksa apa? Né bulan batis gembrong. Ais. Tapi luar biasa. Nunas tepuk tangan majeng ring semeton titiang sareng sami sané wénten mriki. Yang sabar ya, Bu. Nyak potongan cara Bang Supu nak. Ternyata gula wayah gula. Ternyata bapak ané baju barak tuh tawang. Nggih, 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 nggih. Rambut nang airport Ngurah Rai. Nggih, nggih. Uban. Ah, nak kok muda mara tumbuh dong, gak putih-putih. Bang Supu. Bang Supu. Né I Jarwo. Oh. Nyak cocok aja. Ya, ya, pas. Rai. Ya. Cén bensin. Ini lagi. Wih. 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 Aduh, célék pergaulan. Joget bumbung suling kayu. Artiné? Nganten buung beling payu. Wah. Inggih, Ida Dané sareng sami sané wénten mriki, sapasira malih jebos pangibing terbaik jagi wénten hadiah dari Gek Serli. Woi, ada hadiah. Apa? Voucher menginap 1 hari 1 malam. Wih, di hotel hijau, hotel hijau. Di samping Pura Merajapati. Wah, asik gratis. Ada yang mau kemo? Joget bumbung suling besi. Nganten buung beling sing misi. Ayo. Ayo. Tarik tabuhan. Aliang pangibing, Rai. Nggih. Aliang pangibing ané di kaldunginya. Menyama aja apa? Eh, né malah pragina banyak gagas né. Ayo nyangrit né. Ayo tuh. Ais. Angsur ki aja kok ih. Eh, kén geus gelais di pragina di gelap. Sing kéto tawangi. Kén. Wak bener ngaturang ayah mai ke kadén jam 8 mulai, lek-lek jam 11 baru pesu. Nah, orina jam 8 baru mulai. Tongos papayas misi aksara. Hah? Aksara apa sih ya? Aksara ong. Ong apa? Ongkep. Hah? Ya mau kita jangan cang Déwa Ratu neked di WC misi aksara dini tawangi. Bén aksara. Aksara apa? Mang. Mang. Mangsit. Aduh. Ciran apa? Iya Déwa Ratu sangkala suud cang ngencah Déwa Ratu sangkala Madé Rai. Bén sangkala kan. Cedokné bolong. Hah? Nyén nawang suci sesudah dini bin 6 bulan cang ngaturang ayah mai cang kal nyumbang. Nyumbang apa? Nyumbang cedok. Woi, batu. Tapi jangan salah, ampura niki nika wantah anggén titiang gegonjakan mapayas cang ditu Déwa Ratu. Gerenang cang jak alit-alit tawangi. Ah, ané goyang busan malu tuh ngorta jak dua. Apa ortang? Eh, Gus, boleh anda dadi liku tak luh penamuani gitu. Toho lantas méméné tawangi. Eh, kéné méméné. Kadé nyilo murin. Kéné apa méméné? Eh, yan, di kebau, di kebau. Sing tawang anda dadi liku tuh nak bencong ya. Sing bencong, Bu. Eh, ampura, Bu, tiang sing bencong, maaf. Sing bencong sing né. Cang begal. Wah, begal. Tawang begal. Apa begal itu? Bencong gagal. Ais. Hihihi, jangan salah, cang né cewek lah, Rai. Oh, cewek. Cewek. Cewek jadian-jadian. Iya, cewek. Cewek artiné? Coba cek pasti wek. Ah, sing cocok, sing wek tuh. Mantap, maksudnya? Aing ngelocong tuh sing. Apa ngelocong? Aing marah nak bongali nagih tali rapia. Maksudnya? Tegul apa kori kéné? Apa tegul kori? Ih, nggak boleh gitu, jijik tau. Ah. Ah, itu nggak boleh gitu, secara cari cewek jangan lupa, jangan salah tuh. Ah, itu nggak boleh lo gitu. Eh, tapi jangan salah tawangi, cang né cewek kalah ada perbedaan cang jak nyi. Ah, ulih aban-abané melenan. Oke, iya, nyi aban-abané makané ciri khas Palembang. Apa? Empek-empek. Oh. Yé cang lén. Apa aban-abané? Tebu majemuk. Apa? Tebu. Oh. Maksudnya tebu ané tuh. Aduh, ah, itu nggak boleh lo, jijik. Jujur. Betul, Pak. Beda pada jangan di badé ya. Beda. Bungut jadi badé ya. Ah, jangan boleh lo gitu tuh nasi cang pang seger kena rahayu tawangi. Oh. Aja lén di lén cara itu penyangro busan dini ternyata gumi tengah dini tawangi. Oke, oke, penyangro naé. Déwa Ratu, ternyata mara negak cang dini ada kok ibu-ibu teka uling jeroan. Hah? Apa lungsur sama tanya nang sing nyi. Ternyata gumi inan tenget kita konang cang. Jagi lunga kija, Bu? Ya jagi budal kiak mata. Kéto nak dini tawang. Nak ngejang atur nggih, bin balik gitu. Tapi ternyata luar biasa penyanggra semeton titiang sané wénten driki ring wewidangan jagat Samprangan, nunas tepuk tangan majeng ring semeton sareng sami. Untuk ada kenalan diri. Inggih Ratu Ida Dané semeton titiang sareng sami sané wénten driki. Sané mangkin titiang jagi memperkenalkan diri dumun nggih. Seperti pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang. Sayang. Iya. Maka dari itu perkenalkan dumun nama titiang Ida Ayu Putro Jali Asyanti Ratu Jona Angelina Jolie. Aduh, hilang naingané. Lantang adaan perkenalan. Itu mana cak Ida Ayu Putro Jali Asyanti Ratu Jona Angelina Jolie. Aduh, biasa dipanggil RJ. RJ. I Wayan Regung. Wah, aduh. Adi boleh gitu aja KTP ya. Ih, jangan salah. Ada hancang Gék Serli. Oh, Gék Serli. Bisa cek di Instagram, di YouTube, di Facebook ada Gék Serli Liku Kemenuh, titiang asli saking Kemenuh Gianyar. Oh, karena dari penyiar. Mirip. Ais. Ji dong orang-orang penyiar dini. Sané orang penyiar ini. Benjap ada nak nawang cari ini Gus Wika, Gus Wika aja gitu aja bungut. Oh, iya kan perlu dah daripada kan masang. Saya orang cang ada Gék Serli. Gék Serli daripada masang spanduk, ben kan. Apa spanduk? Iya kan tiang lo ngumum malu. Maksudnya? Oh, yang dari ben ngadang gitu pengumuman, tiang pengumuman malu kan 5% ini masuk main itu. Bungut nyi, toleh nyi. Cang besik tolih cang di antara penonton sareng sami ané dini doang nyi. Tuh bapak pecalang ané baju selem tontonan. Eh, Déwa Ratu ternyata mara tolih cang Déwa Ratu rai kumis bapak. Bapak, lihat tiang, Pak. Wéh, anu nguna petangi, Pak. Dia darahnya metangi. Né yang nguna apa mulai jalan. Ngawang-ngawang cing ngundang bapak tontonang tawangi. Engkén. Eh, bapak berkumis. Yéto mana, yéto maniman aminggu beraso nangi. Paralon. Apa paraloné? Paras ayu bodi cara galon. Ah, sing galoné. Eh, tapi ampura, Bu, yén Ibu kayun langsing sakadi titiang, titiang ngamang resép, Bu. Ah, aduh, aduh, resép. Malih bénjang, singgah ke Indomaret, meli Sunlight. Ah, Sunlight, engko kéno. Yé, di sana tuh ada tulisan menghilangkan lemak-lemak membandel. Oh, kemudian Sunlight itu. Ali. Kadang jajor ini. Macam-macam. Agak sing di sako, ibu tuh negak. Adi sing di sako. Yang di sako negak bukan ini, kan malu ya sako. Ngai-ngai ke sih tadi gitu tuh, madan tuh heboh, seger gumi dini tawangi. Gemuh, limpah, loh jinawi. Dijo man ngalih saé. Nak kéné tuh peternak. Peternak, ah? Peternak babi. Apa? Nih, Bu, nih. Babi bungut itu madan A B C D. Apa A B C D? Atas, atas bawah cara dream. Ah. Tanah sayang Widi, Bu, tuh tawang, sing cian bangkiang kan Widi ya. Oyong malu cang aling-aling malu. Engkén, apa aling-aling tuna cang ijin laku. Eh, lah tunaan ini ya. Lah, kalau sab yang ada nih. Ada. Tuna apa sama dan? Ayo, raga ngaturang ayah menghibur main nunas ica. Nunas ica. Nunas ngidih ica kedék mangda pakedék pakenyong semeton titiang sareng sami sané wénten driki ritatkala ngawéntenang puja waliannya sakadi mangkin nunas tepuk tangan sareng sami. Mangda sida ida dané sareng sami pakedék pakenyong. Yén suba ida dané sareng sami pakedék pakenyong sinah yadnya sida mamargi antar labda karya. Nah, pesan. Magending Bali. Magending Bali. Wis. Ayo semeton titiang sareng sami. Sané mangkin titiang jagi ngaturang hiburan lagu Bali. Sadurungé titiang patemang perkenalkan titiang artis Bali. Nama titiang Ayu Saraswati dan iki adik titiang yang bernama Ayu Bayu Pinaruh. Ais. Lain namanya ada ini. Man Saraswati timpalné apa? Bayu Pinaruh, napa tuh? Pak Kajang Kliwon. Nyi ngawang-ngawang gén Kajang Kliwon. Ayo, magending Bali. Magending Bali. Satu buah lagu saking titiang tembang saking Dék Uli, tembang yang berjudul Bangkung Ngemah Balé Banjar. Wah. Wah, bungut bangkung, eh. Bangkung ngemah gula, ngemah balé banjar bangkungé. Ané beneh apa? Ah, ngemah gula. Bangkung ngemah gula. Oh. Yén bangkung ngemah gula, sing kencing manis bangkung nah. Wis. Lah, ayo jawab. Ayo. Ayo. Minta tuknya, Beli. Tukang kletuk sayangku. Eh, cepok kan, Beli? Cepok kan, dah dia netuk, no. Iya. Eh, sekali lagi, sayang. Iya. Kerang. Luar biasa, dengan tepuk tangan buat penabuh di yang sangat luar biasa. Engkén, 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 engkén. Ais, ais. Engkén ada nih, kan ada ulik nih. Magending Bali. Ais. Lagu Bali. Lagu Bali. Bangkung ngemah gula. Gula. Iki. Durusang, Bangkung Ngemah Gula. Dapatkan kasetnya di dagang bangunan terdekat. Kadén nyi meli CD bias. Bangkung ngamah balé banjar. Gula. Héi, gula. Bangkung ngamah gula. Gula ngamah bangkung. Béndan penyanyi magedé né. Dék, malu setem suara, malu. Ah, tanda di B, B, B. Bungut, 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 bungut. Bangkung ngamah gula. Ayo. Sangkaning rasa tresna tiang kapining beli, kejep dogén beli aja kapining déwék tiang. Suba jelék bayuné, sing mrasa laksanané buka bangkung ngamah gula. Klingkang-klingkung tiang jalan mula, neponin beli. Ah, ngoyong malu, Rai. Engkén? Mara ba encang bapakné wayah bon parfum né to, Nyi. Ah, parfum apa Casablanca ngomong apa? Bon parfum né plat B. B apa? Balsem gén bona. Swastiastu, Bapak. Inggih. Ampura, Pak, yén titiang matakén cawis jebos, Pak, nggih, dijawab, nggih. Ampura, Pak, tiang jelema niki, Pak, nggih. Ah. Berpikir Bapak tawang, Nyi. Apa pikir Bapak? Ini jelema apa berong landung? Beli dija né? Dija koné jawab? Ring Samplangan. Ngetor bapaknya ring Samplangan. Bedingah, Nyi. Engkén? Beli dija né? Di Samplangan. Pin cepok takon. Ah, takon ini takon. Beli ngudiang né? Balé likuné jegég. Bedingah, Nyi. Engkén? Beli ngudiang né? Apa balé liku jegég. Ampura, Pak, kénak, Pak? Sehat. Sehat. Ampura, Bapak rabiné mriki, Pak? Rabiné mriki. Oh, dua mriki rabi, dia ternyata tawang, Nyi. Bapaké plat B. Adi kéto. Buang. Wah. Dua kena rabi to. Jadi itu kali madué rabi, Pak. Aduh, Pak, tiang siap jadi yang ketiga, Pak. Kayun, Pak. Iya, karena istri tetonong ada telu. Adi kéto. Yén besik iswan. Iswan. Yén dua, istu. Istu. Yén telu, istri. Oh, cocok lu, Pak. Né pejuang becik, Pak. Kalau sing ndang ngudiang, Pak, nyuang né, oh. Maksudnya? Ah, barang patuh, udah sing ndang, oh. Wéh! Awak-awak barang patuh, jangan salah, cang mau operasi tawang, Nyi. Oh. Eh, ke Australia, cang operasi ganti rahim banyak memanah. Bangkung ngamah gula, klingkang-klingkung jalan mula. Bisa bah bapak tukang nyap. Ah, oyong. Aku ya impian raga bisa nyap. Tawang, Nyi. Engkén? Mara goyang cang bapak. Engkén? Ternyata ada belimbing matanem. Oh. Tawang belimbing matanem? Apa tuh? Kebing-kebing Selat Kaman. Ah, apa tuh, Pak? Ampura, Pak, tiang nak muani, Pak. Yén Bapak sing percaya, né periksa. Maksudnya periksa apa? Periksa apa? Né bulan batis gembrong. Ais. Tapi luar biasa. Nunas tepuk tangan majeng semeton titiang sareng sami sané wénten mriki. Alit-alit aku. Oh. Yang sabar ya, Bos. Nyak potongnya cara Bang Sumpu nak, Nyi. Ternyata gula wayah gula. Wayah. Ternyata bapak ané baju barat tuh tawang, Nyi. Nggih, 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 nggih. Rambutnya airport Ngurah Rai. Nggih, nggih. Uban. Ah, nak kok muda mara tumbuh dong, gak putih-putih. Bang Sumpu. Bang Sumpu. Né I Jarwo. Oh. Nyak cocok aja. Ya, ya, pas. Rai. Ya. Cén bensin. Ini dong, nih. Wih. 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 Aduh, celek. Udah sama kali pergaulan. Joget bumbung suling kayu. Artinya? Nganten buung beling payu. Wah. Inggih, Ida Dané sareng sami sané wénten mriki, sapasira malih jebos pangibing terbaik jagi wénten hadiah dari Gek Serli. Hei, ada hadiah. Apa? Voucher menginap 1 hari 1 malam. Wih, di hotel hijau, hotel hijau. Di samping Pura Merajapati. Wah, asik gratis. Ada yang mau kemana? Joget bumbung suling besi. Nganten buung beling sing misi.